Ma tervitan teid Eesti Metodisti kiriku Viitka Valguse kogudusest. Ja rõõm on olla ja siin ja omada oma hoonet. Kuidas me siia oleme jõudnud ja kuna see kõik on alguse saanud, siis alguse on see saanud kõik ühest perekonnast. Ruusme Metodisti koguduses, perekond Tiigid, kes siis olid osa sellest tööst seal, ja kasvasid ühes koos seal üles, tegutsesid seal ühes koos ja jõudsid siis siia. Ja nemad olid siin, aga kogudust ei olnud siin. Ja mida mäletatakse selle koguduse minevikust ja ajaloost, räägitakse just selliseid kodujumalateenistusi. Ja Viitkale on veel omased garaasijumalateenistused. Kõik sai alguse Nikolai Rebasest, kes oli evangelisti südamega ja kes nägi seda igatsust, et siin peab olema kogudus. Ja ajaloost on veel ka selline armas lugu õde, koguduse õde Annist, kes enne kui Jumal ta ära kutsus, ütles lause, et Viitkal oleks väga vaja kogudust. Ja see igatsus jäi, mis sai alguse nii Nikolai Rebasest, kui sellest armsast õest Annist, kui ka perekond Tiigist ja 96. aastal. Külastas Viitka nii-öelda tollel hetkel endise sõpruse sovhoosi kontorit ansambel Seela. Oli selline kontsert jumalateenistus, äratusteenistus ja sinna see hetkel nagu ka jäi, aga kontsert sai tehtud. Igatsus inimestel oli ja 2000. aastal oli üks eriline garaasiteenistus siis Tiigide kodus. Miks garaasiteenistus? No seal oli kõige rohkem ruumi. Seal sai pingid sisse panna, keskel olev nii-öelda auk sai kinni kaetud ja seal kogunes rahvast nii siit omast kogukonnast kui ka Võru linnast. Ja tuldi kokku Ruusmelt, Võrust, siin Viitkal ja oli selline eriline ristimine. Ja ristimisjumala teenistus, kuna seal garaasi kõrval oli tiik, et kes meid takistab ristida, kui tiik on olemas, vesi on olemas ja 10 noort sai ristitud. Ja siis oli küll juba see koht, kus me mõtlesime, et on vaja leida need 12 ja asutada kogudus Viitkale. Kogudus sai asutatud, nii et 19. august 2000 on Viitka koguduse asutamiskoosolek ja ta jäigi kodukogudusena. Garaasiteenistustena ja sealt hakati otsima, et me vajame ikkagi hoonet, kus võiks olla nii-öelda see pühakoda, see kogunemispaik, nii kaua olid nad siis teelised kõrberännakult tõotatud maa suunas. Ja järsku meenus see sama Seela kontsert, meenus see nii-öelda sovhoosi hoone, see kontor ja hakati otsima, kes see omanik on. Ja jõuti selleni uurimuste tulemusena, et hoonet ei olegi arvel. Ja vald peab selle alles arvele võtma ja siis tehti oksjon. Ja meie oma kiriku superintendent Olav Pärnamets andis meile loa, et võib minna küll oksjonile. Ja no eks me arvasime, et rohkem soovijaid ei ole, aga oli. Nii et oli siis meie koguduse poolt tea land tollel hetkel ja oli siis kaupokant Võru pastor ja läksid oksjonile. Ja kui nii-öelda teine soovija 100 Eesti krooni võrra tõstis oksjonil hinda, siis meie oma koguduse hoidis väga madalat profiili ja tõstis niimoodi paari krooni kaupa. Ja kui see alghind oli 96 000, siis ühel hetkel võeti kõne superintendendile, et mis me teeme. Mille peale Olav Pärnamets ütleb, et mina palvetan ja teie siis seal olge targad. Ja kui jõuti hinnani 196 000, siis ütles vastane loobus ja ütles, et minust ei ole konkurenti, mina ei suuda Jumalaga võistelda. Ja nõnda see lõpphind tuli 196 000 Eesti krooni ja täna on see hoone, kus me oleme. On siis endine sovhooshoone, sõpruse sovhoosi kontor ja siin me oleme ja siin me koos käime. Me oleme hästi tänulikud, et sealt on see kogudus on siin olemas, on
ruumid, mis on renoveeritud ja see on nüüd PRIA projekt. Need ääremaad, mis on saanud väga hästi rahastust ja saime nii hoone, kui saime nii öelda, et meil on soe sees, meil on ka tehnikat teatud hulgal noorte jaoks ja noorte tehnika jaoks, köök ja osadussaal ja tuširuum ja vets, nii et see oli üks selline suur õnnistus ka siin selles paigas. Kogudus ise on väike, aga hästi kokku hoidev. Ja mida me tänases päevas näeme, mis minu selline südames on ka võib-olla pastorina perejumala teenistused, et me teeme siis, proovime teha niimoodi kuus korra, näiteks on ju väga tore isadepäeval teha või jõulude ajal teha, aga lisaks siis ka need, kus tõesti tulevad pered kokku, et võib-olla alati ei ole pered koos, aga kui me ütleme, et täna on perejumala teenistus või kuus korra on, siis tullakse kokku. Viitka kogudus on olnud ka selline hästi hea ja igatsetud koht missionäridele, kuidagi nad leiavad tee siia, et siin on olnud muusikuid, siin on olnud erinevaid bändega lausa Lätist, üks noor paar, kes kihlus siin Lõuna-Eestis ja kuulutas välja oma kihluse just selles koguduses, siis nad tundsid, et see on väga nende koht ja nende kogudus. Brasiilia gruppe käis ühel hetkel ja ühel aastal 2009 kuni 2012 päris palju siia ja nad tegid ka siis väga head tööd noortega, olid noorte teenistused. Kogudus on lisaks sellele, et meil on sellist perejumala teenistused, on hästi õppihimuline. Et kui on võimalus, siis sõidetakse Võrru. Samas Võru kogudus, metodisti kogudus, teeb ka väljasõite siia, et me saaksime siin üheskoos piiblit uurida ja regulaarselt toimuvad siis piiblitunnid ja külastajad on alati oodatud kohvilauale. Et see selline pühapäev on teada, et kui pühapäeval Vitkale tulla, no siis siin läheb terve õhtupoolik ära, sest et alati on see osadus ja kohvilaud on siin hästi oluline. See on üks osa Jumala teenistusest, on peale Jumala teenistust kohvilauad ja noh, tegelikult ega ta on enamad kui kohvilaud. Mis on veel traditsioon? Lisaks sellele, et meil on pühapäevased Jumala teenistused, iganädalased, meil on reedeti piiblitunnid, meil on need perejumala teenistused, siis tähistame vastapäeva koos kogukonnaga sellel aastal. Siis on traditsioon adventi küünla süütamine, siin saab sealt samamoodi. Siin mäe otsas sai uus kuusk istutatud, külavanem ütles mulle, kui me läksime küünlaid süütama, et mul on üks selline natukene võõras küsimus ka, et kas oleks võimalik kuidagi õnnistada, et ta järgmine aasta ikkagi kasvaba läheks, nii et kuidagi see selline kogukonna igatsus saada teenitud on ka olemas. Traditsioon on ka matkad, nii et selline aktiivne kogudus on siin, et lisaks sellele, et me koos käime pühapäeviti ja õpime Jumala sõna, siis nad tõesti viitkaad aktiiv korraldab matkasid ja käsitööpäevi ja naistele üritusi, nii et me tuleme siis kokku nii Võrust kui Ruusmelt kui Räpinast, et ühes koos olla osaduses ja samas teha midagi koos. Kui see on nüüd tohutult hea võimalus õppida teinetest tunduma, julgustada teineteist ja koos jalutades lähevad teemad sügavuti. Nii et see selline hea mentorlus, näen mina, on ka üks selline tugevus siin sellel kogudusel. Nii et Vitka kogudus on just kui perekond, pisike, kokkuhoidev ja teisi teeniv. Nii et Jumal on meid siia kokku toonud ja minu igatsus on, et Jumal laiendaks seda kogukonda siin ja viiks meid sinna, kuhu tema tahab meid juhtida.